Nime Combinet Powers kandva autonoomse ühiskontseptsiooniga üllatasid Kroone ja Lemken põllumajandustehnika maailma 2022 aasta alguses. Praegu on välikatsetel protsessitehnilise üksuse VTE teine põlvkond. Lisaks autonoomsele sõidule keskenduvad arendajad ka haakeriistade jõudlusele ja töö tulemustele. Lemken ja Kroone kasutavad VTE juures diiselelektrilist ajamit. Generaatorit käitab 4-silindriline 230 hobujõuline MTU mootor. 2 elektrimootorit, üks esi- ja teine tagasillal liigutavad sõidukit kiirusega kuni 20 km tunnis. 3. elektrimootor aga käitab jõuvõtuvõlli. Sõidusuunda saab valida vastavalt teostatavale tööle. Näiteks sobib niitmiseks lükkav sõit. Põllul orienteerub VTE GPS-signaali järgi ja töötab automaatselt. Selleks tuleb vastava äpi abil eelnevalt koostada sõiduradade täpne plaan. Takistuste avastamiseks on sõiduk ümberringi varustatud anduritega. Kasutatakse nii kaameraid kui ka radareid ja lidareid. Hiljem peavad andurid ka töö tulemusi hinnata suutma. Praegu saab kasutada vaid ühte haakimiskohta. See võib tulevastel versioonidel küll muutuda. Mõeldavad on nii teine rippsüsteem kui ka sõiduki pealisehitused. Põllu või haakeriista vahetamiseks juhib operaator VTE-d kaugjuhtimispuldiga. Selle abil saab kõiki funktsioone alates sõidust ja hüdrosüsteemist kuni rippsüsteemi ja jõuvõtuvõllini käsitsi käivitada. VTE arendamiseks on juba kulunud 2 aastat tööd. Seeria tootmiseni aga läheb Lemken ja Kroone sõnul veel aega. Praegu pööratakse peatähelepanu praktilisele tööle ja kogutakse kogemusi. Samuti on arendustöös tähtsal kohal andurite täiustamine optimaalse töötulemuse suunas. Profi leiab, et tegu on huvitava kontseptsiooniga, millel tasub silma peal hoida.